Wel, noswaith dda a chroeso i rifin arall o Darganfod, y tro yma o ganol y dre yn Key Street. Gobeithio bod chi gyd yn dda ac yn iach ac yn barod i addoli gyda ni heno. Wel, mae lot o bethau wedi newid ers i ni gwrdd ddiwetha. Mae wedi oeri yn un peth. Yn ail, ni gyd yn goffa gwisgo'r masgiau yma ym mhob sefyllfa. A trydydd peth, y peth mwyaf cyffroes yw fod yna addewid bod vaccine ar y ffordd. A'r gobaith gwirioneddol yw y bydd yr haint ofnadw yma yn cilio yn ystod y misoedd nesaf. A hithau yn sil cyntaf yr adfent, dathlu addewid a chyhoeddi gobaith i ni fel Cristnogion yn wneud hefyd. I ni'n dathlu'r addewid fod un ar y ffordd sydd yn dod â newyddion da i dlodion, rhyddhad i garcharorion ac yn cyhoeddi blwyddyn ffafr yr arglwydd. Ydyn, ni'n dathlu dyfodiad Iesu i'r byd. A meddai Eseia amdano bod y byd oedd mewn tywyllwch wedi gweld golau llachar. Gadewch i ni addoli gyda yn gilydd oleini'r byd. Goleini'r byd eithos lawr i'r tywyllwch ag o falle gai diwedd. Harddwch dywydd sy'n rhoi gwefr i'm henaid, ti yw fy mywyd amnedd. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Ti mor ddechafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Frenin brenhin oedd a chreuwr y bydoedd, harddwch y nefoedd a'i bryd. Os di'n byd, roes dy hun yn aberth, marw ar groes tros omni. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roedd ti mor ddechafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. A phwy all ddirnad maint dyloes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A phwy all ddirnad maint dyloes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roedd ti mor ddechafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Wel, unwaith eto, yn ystod Darganfod heno, mi fyddwn ni yn clywed ac yn gweld gwynebau cyfarwydd iawn i ni. Byddwn ni yn clywed am sut mae'r eglwys yn cyrraedd at bobl sydd yn unig yn ystod cyfnod y Nadolig. Achos mae lot o bobl yn unig, a mae'n neis i helpu nhw. A ni fi'n credu bod ni gyd yn gweud yr un peth, a ni'n cael hwyl ysbryd wrth golchi lan y beth bynnag hefyd.
A byddwn ni'n clywed pregeth gan Geraint Mos, un a fi'n gweinydogeithi yng Nghaerfyrddin am flynyddoedd, ond sy'n nawr yn byw adre ym Mro i Febyd yn Sir Benfro, ac yng ngolygfeydd godidog mynyddoedd y Preseli. Dyma Sir Benfro, Sir fy Mebyd, y sir sydd yn mor agos at yng nghalon ni, y sir mae'r arglwydd wedi rhoi yn fy nghalon ni, a'n mraint i yw gweithio yma gogoniant iddo fe. Angweddi i yw fel gyda Habacuc, bod ni wedi clywed am waith yr arglwydd. Ni wedi clywed bobl yn sôn am beth mae wedi wneud yn y gorffennol, ond ein dyheuad mawr ni yw bod Duw yn gwneud gwaith newydd eto yn y sir yma. Bobl yn dod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist, bobl yn cael ei sgubo mewn i'w deyrnas ef, bobl yn dod yn blant wedi ei geni nid o ewyllus dyn, nid o ewyllus gŵr, ond oddi uchod, oddi wrth Dduw ei hun. Gweddiwn. Clywem gweddi'n ni o arglwydd Dduw dros Sir Benfro yn nawr. Gweddiwn arbennig arglwydd Dduw am yr ardaloedd rhain, le mae'r capeli wedi bod mor gryf yn y gorffennol, ond bellach yn wan. O arglwydd, byw had y waith. Os gweli i fod yn dda, anfon eto'r ysbryd glân gyda grym i weithio yn ein plith ni, a'r cifan, arglwydd, gogoniant i dy enw di. Byw had y waith o fewn ein sir, a'r ddyliad mawr bo ar y gwir. Mewn grym y bor efengu lawn, iachadwriaeth llawer iawn. Amen. Arglwydd cliw fy ngweddi, dwi yma i daddoli, dwi yma i glodfori, dy enw sanctaidd di. Mae na bwer yn dy enw, mae dy ysbryd yn fy ngalw, i droedio'n ddyfnach mewn i'r llanw, o dy gariad di. Arglwydd rwyt yn ffyddlon, neu di beth fy ngadael i. Arglwydd cryf yng nghalon, yw i foli denw di. Iesu Grist yw'r enw, fyddwn ni'n ei godi ffri. Mae bywyd yn nawr i'r meirw, wrth alw ar dy enw di. Mae na bwer yn dy enw, mae dy ysbryd yn fy ngalw, i droedio'n ddyfnach mewn i'r llanw, o dy gariad di. Arglwydd rwyt yn ffyddlon, neu di beth fy ngadael i. Arglwydd cryf yng nghalon, yw i foli denw di. Iesu
di bydd fy ngadael Arglwydd cryf yng nghalon yw I foli denw di Iesu Grist yw'r enw Fyddwn ni'n ei godi ffyrir Mae bywyd yn awr i'r meirw wrth alw ar dy enw di Yn dy enw di Mae'n bywyd ni dy enw di Iesu Grist yn dy enw di Mae'n gobaith ni dy enw di Iesu Grist yn dy enw di Mae'n bywyd ni dy enw di Iesu Grist yn dy enw di dy enw di dy enw di Mae unigrwydd a tlodi wedi bod yn broblem blynydde maith. A dyma'r eglwys yn penderfynu nôl yn y 90au cynnar I wneud rhywbeth amdano fe, achos mae'n dod yn mwy i'r amlwg amser y Nadolig. A beth benderfynon nhw oedd cynnal cino dydd Nadolig i'r pobl lleol sy'n unig nes I ffili ffordo wneud bwyd iddi hunain. A mae wedi mynd o gryfder I gryfder I fod yn onest, achos na gyda mo wneud y cino I ni, ni'n mynd I ôl pobl, ni'n croesawu nhw'n sbyn nhw'n cyrraedd, ni'n gweini, ni'n coginio cino, ni'n diddanu nhw, so mae fel parti bach iddyn nhw. Achos y Covid leni, ni ffili gwahodd pobl I ymuno dyn ni, so fel maen nhw'n deud yn Saesneg, we had to think outside the box. A oedd e'n diddorol, yn rwte dath Wyn Jones ar testyn lan y pwnc, a dyma ni siarad amdano fe, a wedyn ni, wel, beth am wneud fath o Meals on Wheels type o beth. Rhies I ffono rownd, a ond bai am Valens yn Llandybie, oedd neb arall yn moyn helpu ni. So, yeah, I hit rock bottom then. O'n i'n drist ofnadw. Fi'n gweithio yn y siop o Groes Goch, a ddi'n dywel y bore di sadwn hyn, a nag o'n i'n gwybod beth oedd i'n neud. A gweddio, na gyd o'n i'n gallu neud. A nhw gwyn mor siŵr, os oedd ddim yn fed up o clywed yn lais I neu beth bynnag. Ond erbyn y pnawn, ond ges i'n arwain at y Coopers yn Betws. A meddai, yn Saesneg oedd I can cook up to 100 meals for you. Mains and desserts, no problem at all. A ni'n gweud, yes! Beth o, wel, pwy sy'n gweud bod dim pwer mewn gweddi fe? Achos oedd pawb arall wedi gweud nathoi. A hon wedyn ni, just lan yr ewl yn gweud, na fi rhywbeth I chi. Na gyd sy'n ni yw ddrifwyr rili I ddosbarthu'r bwyd. A os oes rhywun yn moyn cynnig talu, neu rhoi arian tuag at y pryd y cino, neu am rhegion, bydde hwnna'n hyfryd hefyd. Achos mae lot o bobl yn unig, a mae'n neis I helpu nhw. A ni fi'n credu bod ni gyd yn gweud yr un peth, a ni'n cael hwyl a sbri wrth golchi lan a beth bynnag hefyd.
O ddiwyntad i ni'n diolch i ti ar ddiwrnod braf yn y gaea, bod ni'n gallu bod allan yn dy greadigaeth di a meddwl mor fawr wyt ti mewn gwirionedd. Mor fawr yn dy greadigaeth, ond hefyd mor fawr dy ofal troso ni. Ac wrth i ni ddod at gyfnod yr advent, wrth i ni feddwl am y Nadolig cyntaf hwnnw, i ni'n gweld y ddaioni di a'r ofal di droso ni yn cyrraedd pen llanw. Daeth yr amser, gogoniant i ddew yn y goruchaf oedd y gân, ac i ni'n yn ymuno yn y gân honno heno. Diolch i ti, o Dad, yn fwy na dim byd ac yn fwy nag am neb, am Iesu Grist, a'i ofal rhyfeddol droso ni. Gofal oedd yn golygu bywyd perffaith a marw iawnol droso ni ar Galfaria. Diolch i ti am advent, diolch i ti am ei ddyfodiad Ac yn ni'n diolch i ti hefyd Arglwydd, hyd yn oed yn y cyfnod rhyfeddol anodd yma, bod y gadw di droso ni, bod y gysur di gyda ni, bod y obeth di yn yr Arglwydd Iesu Grist gyda ni. Dad, felly ni jyst yn dod gyda'n gilydd, a mae hynny'n hyfryd Arglwydd, nad i ni ddim yn cwrdd yn y cnawd fel petai, i ni yn dod gyda'n gilydd, fel cynulleidfa, fel rhai sydd yma nawr drwy'r cyfrwng hwn, i ni'n dod i ddiolch, i ganmol ac i ofyn am dyfendydd ar bob un i ni'n caru, ar bob un sy'n galaru, ar bob un arglwydd sydd yn teimlo yn anobeithiol ac yn gweddio y gallwn ni trwy dy ras, estyn, cysur, gobaith a llawenydd y Nadolig i'r rheini. Helpa ni o Dad i wneud hyn a madden bai ni yn Iesu Grist a ddaeth i'n hachub ni. Amen. Helo, croeso i'r oedfa. Geraint Mors dwi, sefyll heddi o fas mynachlog ddi, Ros Fach, mwynhau'r bryniau. Croeso i'r oedfa. Gewch ni weddio. Bydd gyda ni nawr Arglwydd wrth i ni wrando ar dair di, wrth i ni daddoli di, ac wrth i ti i dderbyn nawr y clod o'n gwefusau ni, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, dwi am ddarllen gwbl o adnodau o drydydd bennod o lyfr y proffwyd Habacuc. Habacuc yn drydydd bennod. Nad yw'r ffigisbren yn blodeuo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwyn ffrwyth, i'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd, i'r praidd ddarfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidi, eto llawen uchaf yn yr arglwydd, a llawen uchaf yn yw fy iachadwriaeth. Yr arglwydd ddew yw fy nerth, gwnaf yn rhaid yn ysgafn fel ewig, a phar i mi rodio yr uchelfannau. Clywys i bwt o sgwrs ar Radio Cymru yn ddiweddar, raglen Bore Cothi. Sian Cothi yn trafod gyda rhyw randawr oedd wedi cynhyrfu rhywfaint ar yr or-ddefnydd o'r emyn calon lan. Tybed a glywch i'r sgwrs. Gofidio we'r gwrandawr bod yr emyn yn cael ei ddefnyddio mewn cynghyrddau, priodasau, angladdau, gemau rygbi a dathliadau mewn tafarndau, heb i'r cantorion sylweddoli beth yw ystyr y geiriau. Mae'n weddol rwydd i ganu yn y dydd, pan fod pethau'n mynd yn hwylus.
'Ych chi'n gweld y ffordd ymlaen. Mae cwmni da gyda chi, dim gormod, dim prinder chwaith, ac iechyd i fwynhau popeth. O dan yr amgylchiadau hyn, mae bobl yn medru canu'n iach. Maen nhw'n canu'r dydd. Ond beth am ganu yn y nos? Sut mae pan fydd pethau'n mynd go chwith? Y colledion yn dod. Y bylchen dechrau ymddangos mewn teulu a chymdogaeth. Sut mae pan fydd y niwl yn casglu a'r dyfodol yn edrych yn ansicr? Sut mae pan fydd iechyd yn gwegian a rhywun yn sylweddoli nad yw'n anfarwol wedi'r cyfan? Sut mae pan fydd mentre busnesau yn dychwelyd yn wag a gadael dim byd o'n dyled? Pwy sy'n canu wedyn? Yn ôl y gwrandawr ar bore coffi, mae angen ffydd i allu canu yn y dydd ac yn y nos. Ac wrth gwrs, roedd e'n llygad i le. Mae angen ffydd i ganu yn y nos. Ffydd bod Duw yma o hyd gyda ni, ar waith, yn gofalu, ac yn trefnu'r gorau ar ein cyfer ni. Mae'n bosib morio canu calon lan, heb sylweddoli bod angen ffydd yn Nuw ac yn Iesu fel gwaredwr i ganu yn y dydd ac yn y nos. Gofyn mae gwirosydd yn y pennill olaf, gofyn i Dduw mwyn i'r arglwydd Iesu am galon lan. Hwyr y bore fy nymuniad, gwyd i'r nef ar adain can, ar i Dduw mwyn fy ngheidwad roddi i mi galon lan. Nid rhywbeth newydd yw hwn. Dysgu sut i ganu yn y dydd ac yn y nos. Mae wedi bod yn her i bobl Dduw o'r cychwyn cynta. Mae pethau yn mynd go chwith. Mae colledion yn dod. Mae afiechyd yn taro. Mae damweiniau'n digwydd. A dwi am edrych heddi ar 3 chymeriad a lwyddodd trwy ras Duw i ganu yn y dydd ac yn y nos. Y cyntaf yw Job. Mae rhain yn awgrymu bod hanes Job yn hen hanes. Mor hen a hanes Abram falle. Wedd e'n ddyn cyfoethog, holliach, gyda theulu bendithiol a busnesau llwyddiannus. Wedd popeth yn mynd yn hwylus iddo, hyd nes i'r gyflafan ddigwydd. Collodd e bopeth mewn dwarnod. Collodd ei deulu a'i gyfoeth mewn un dwarnod ofnadw. Ni tyngu, na chablu enw Duw nath Job, ond addoli. Dyma Job yn codi ar ei drad ac yn rwygo ei ddillad, yn asiafodd ei ben a mynd ar ei luniau o flan Duw a'i wyneb ar lawr a dweud, ces i fy ngeni heb ddim a byddai'n marw heb ddim. Yr arglwydd nath roi popeth i mi, a'r arglwydd sydd wedi cymryd popeth oddi arnau, boed i enw'r arglwydd gael ei foli. Cafodd Job ras i fendigo enw'r arglwydd yng nghanol ei golledion. Mae'r arglwydd wedi roi'n hael, ond nawr mae wedi cymryd i ffwrdd, clod iddo. Dylai addoliad ddim bod yn seiliedig ar amgylchiadau a beth mae'r arglwydd yn roi i ni, ond ar bwy yw'r arglwydd ynddo ei hun. Mae'n heiddi gael ei glodfori am ei fawredd, ei allu, ei ogoniant, ei ras, ei gariad a'i sancteiddrwydd. Rhaid i ni ddysgu sut i geisio ei wyneb cyn ceisio ei law. Pa mor aml i ni wedi ceisio ei law, beth mae'n rhoi, cyn ceisio ei wyneb, sef nesau ato mewn gwir addoliad trwy heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Nid amgylchiadau ffafriol neu lwyddiant arbennig yw sail addoliad, ond perthynas rhyngom ni a Duw, perthynas rhwng dyn a'i greawdwr, rhwng plentyn a'i dad nefol, rhwng y clai a'r crochennydd. Dyna chi stori Job.
Yn ail, Habacuc. Brwydir we Ffydd i un o broffwydi bach yr Hen Testament, Habacuc. Mae Habacuc yn defnyddio darlun diddorol i gloi ei lyfr. Darlun o'r carw yn cerdded yn ddiogel ar yr uchelfannau. Chi wedi gweld y carw? Chi wedi gweld yn cerdded yn ddiogel, yn uchel ar y llythrau? A falle chi wedi refeddu siwt mae'n symud yn ddiogel heb lithro. Mae'r arglwydd yn rhoi nerth i mi, ac yn gwneud fy'n rhad mor saff a'r carw sy'n crwydro'r ucheldir cras. Diogelwch ar dir uchel. Dyna sydd gyda Habacuc mewn golwg. Hyd yn oed pan fydd y cyneuaf wedi methu. Credaf mae darlun o fodlonrwydd Cristnogol yw hyn. Bod amgylchiadau bywyd yn ferbyn, gallaf rodio'r uchelfannau'n ddiogel mewn addoliad ym mhresenoldeb yr arglwydd. Dyma chi ganu, dyma chi addoliad, canu'r dydd a chanu'r nos, canu pan fydd yr ysguboriau'n llawn ac yn wag. Canu wrth gasglu'r cynheuaf a chanu wrth weld y cynheuaf yn methu. Canu wrth weld y defyd yn y gorlan a chanu pan fyddant wedi diflannu o'r gorlan. Canu wrth glywed y gwartheg yn y glwti, a chanu pan fydd y glwti'n wag. Canu yn sŵn y periannau godro, a chanu pan fydd y periannau'n dawel. Canu pan fydd y cypyrddau'n llawn, a chanu pan fydd y cypyrddau'n wag. Tipyn o beth, canu'r dydd a chanu'r nos. Ond mae'n sguboriau ni'n llawn. Mae'r cynheuaf wedi dwad mewn. Mae digon o fwyd yn y cypyrddau, dydy'r rewgell ddim yn wag i ni cael mwy na'n heiddiant trwy ras Duw. A'r person olaf i ganu yn y nos yw'r apostol Paul, gyda'i ffrind Silas, a hyn yn y carchar. Ymunodd y dyrfa yn yr ymosod ar Paul a Silas, a dyma'r enadon yn gorchu yn tynnu dillad a y ddau a'i curo a ffyn. Tua hanner nos, roedd Paul a Silas wrth i'n gweddio ac yn canu emynau o fawl, ac roedd y carcharorion eraill i gyd yn gwrando. Dyma ddau o ddisgyblion Iesu, Paul a Silas, yn canu'n llythrennol mewn carchar yn y nos. Doedd pethau ddim yn edrych yn addawol iawn i'r ddau yn y carchar. High security yn Philippi, mewn poen, yn sefyll ei prawf, death row, a phopeth yn edrych yn dywyll iawn. Ond cododd un ei lais mewn emyn o fawl. Ymunodd y llall ac o fewn dim, we sŵn amoliant yn llenwi'r carchar, a dyma ni eto, canu'r dydd a chanu'r nos. Wedi meddwl dros y peth, dwi'n meddwl bod y gwrandawr a raglen Sian Cothi wedi taro'r hoelen ar ei phen. Mae angen ffydd i ganu yn y dydd ac yn y nos. Dwi'n gweddio byddwn ni'n ddiolchgar am yr ysguboriau llawn, falle byddwn ni ddim yn medru mynd i gwrdd diolchgarwch eleni. Gweddiaf hefyd am ffydd i wynebu'r dyfodol ac am ras i ganmol Duw doed a ddelo, llawn neu wag, sicrwydd neu ansicrwydd, digon neu brinder, dydd neu nos, gorwelion pell neu beder wal, yn iach neu'n glaf, gyda'r tawelwch meddwl fod popeth yn ei law. Calon
diolch i bawb nath gyfrannu i darganfod digidol heno, ac yn arbennig i Gered Mos ac i undeb rannibynwyr Cymraeg am y neges. Byddwn ni'n cwrdd unwaith eto ar yr ugeinfed o Ragfyr yn ddigidol, ond gobeithio wir na fydd llawer yn ei aros tan fyddwn ni'n cwrdd wyneb yn wyneb unwaith eto. Tan hynny, cadwch yn saff a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fydd gyda ni oll. Amen.